Alhamdulillah saya makannya nggak pakai mangkok, jadi diomong juga nggak kena ya. Saya makan mie bukan nggak pakai mangkok ini ya. Jadi tolonglah, biarpun kreator kayak apa, bahasa dijaga karena ucapan adalah doa kita semua. Kalau kita ingin bersilaturahim, adapun ada permasalahan ataupun ada kekurangan, kita diskusikan ya, bolo. Tuh, kita di Sobat Ngarit menjalin silaturahim yang bermanfaat. Dah.